Со Асхабов Мехтихан ву, сан 20 шо ду. Дуьххьара спорт дӀайолчохь борьба лелла со, дукха жима волуш дуьйна, девятый класс дара те иштта валлалц. Тренеро Махтиев Мухьаммада хьох дика турник бен хир ву, хьан куьйгаш ма чӀогӀа ду, иштта хьажа веза хьайчу хӀума аьлла. Цо и аьлча, ас иштта цо аьлларг дина, иштта турник тӀехь къахьоьгуш, цхьа хӀума яа Ӏемича, шина денахь Ӏемира суна цхьа хӀума, тӀаккха куьйгаш тӀехь нийса дӀахьо шина-кхаа баттахь Ӏемира, юха резко пӀелгаш тӀехь иштта Ӏамо дага а деана, цу тӀехь къахьоьгуш, иштта и тӀаккха пӀелгаш тӀехь Ӏемира. Жима волчу хенахь хьан вообще-то массо а хӀуманна буьххье валара и, тхов тӀе хьалавалара хьуна, и прям раз-раз куьйгаш ца дуьйш, и такха дуьхьа, миччахь буьххье валара, тхов тӀехь каравора, дича тӀехь каравора, любом месте каравора даима. ТӀаккха юха сан хӀокхула жима, 2 шо жима йолуш йоӀ ю. Цо велосипедций дӀавигара и школе. Цуьнан хан чекх ма яьллинехь, юха цӀа вало гӀора и. ТӀаккха велосипед хьуна шен Ӏемира, тӀаккха цхьа машен эцнера цхьа вайн, оцу хуьлу, аккумулятор йолуш цхьа машен яра. И эцна, эс тӀехьа вай цхьаьна дӀавигара иза. ДӀаса лелавора тоже и йохалц. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен дукхун велосипед Ӏемира, ша дӀаса лелаш иштта хуьлу хӀинца, машен хахка. Массо а Делан къинхетам иштта. ХӀинца хьалхо Пятница каналехь цхьа шоу «Талант» олуш яра, говзалш йолуш, иштта нах йоху участвовать деш. Эцу цара соьга Инстаграм чохь яза а йина, иштта номер яийта аьлла, соьца связи бовла, иштта юкъа вогӀу аьлла. Иштта кхайкхинера со цара. Эццахь кхайкхина, эццахь участвовать дича финале велира со. Со и бакъдерг аьлча, айса яккхахьара аьлла, цхьа иза дагахь дацара суна. Просто сайн участвовать дийр ду-кх аьлла, опыт хир ю-кх аьлла, иштта вахана вара со. ТӀаккха финалехь юха участвовать дича, эцу кхаа жюрино лайк тӀе таӀийра, тӀаккха юха зритель-шех, цара харжа беш иштта хиларх зрительш. Массо а тхо участвовать дина девллачу хенахь, юха тхо дерг дӀа а хӀиттийна, иштта зрительшка харжуьйтучу хенахь, зрительш со хаьржира, 39% яра голосование, сан второй вогӀучун 13% бен яцара, вукхеран 5, 3, 7 иштта бен яцара. Йоккха отрыв яра-кх сан вукхерел. Дуьххьара дӀаволавеллачул тӀаьхьа цхьа ши шо даьлча иштта яра моьтту суна, команда Инстаграм чохь язйира, Юди олуш, и команда цара шайн юкъа вахахьара аьлла. Иштта цаьрций участвовать дина аса масийтта шоу «Талант» ваха. Шен борьба лелара иза. Вахана ца хаьара тхуна, вогӀуш ца хаьара тхуна, бакъдолуш вахана каравора иза. Массо а достиженеш ма первый шеха дукха. По борьбе, ну, да, вольный яккхий, куьг латуьйтуш яхара цо. Иштта массо а агӀор, тӀаккха цул тӀаьхьа Томскера Инстаграм чухула тоже как связи бевлла. ХӀара ваийта шайций эли. ХӀо цунах шайций болх бан хуьлу, но это команда ю эцу? ХӀа, команда цуьнан. Юди. ХӀа, Юди команда. Шаьш связи бевлла? Шаьш связи бевлла, вогӀур вара, ас эли, хӀа, со вахийта ца яа эли, ас сразу категорически отказ дина. ТӀаккха массара вахийта хир, мичахь хир ду, дӀавахийта дуьне гар хир ду иза важа аьлла. Иштта эцци вахийти хӀара первый раз ши деций вахьа, ну, вахари цара массо а хӀума дина, билет массо а хӀума эца эца. Иштта цул тӀаьхьа дуьйна дӀаса лела, шайна вахар вара хӀума доцург ду. Юди команда юкъахь хӀинца раз-разный валар, цунах шен-шен говзалш, цхьаъ сиха задний сальто шош ву, цхьаъ Люди с уникальными талантами. Коьртехь хьийзаш ву цхьаъ, иштта разный говзалш шош. Брейк-данси, паркур, тӀаккха силовой упражненеш, воркаут, иштта эмаш. Вот ты занимаешься воркаутом, да? Что такое воркаут? Иза полностью стрит-воркаут ю, иза переводить уличный тренировка гӀуллакхе, хьан лаьа-лаьачохь тренировка. Иза и ду цӀахь хӀинца, сан зал яц, хӀума яц, ле тренер вац, иштта воркаут де. Сайн арахь тренировка йо ас, шийла йолчу хенахь чохь йо ас, бакъдерг аьлча, зал чохь еш санна, атта-м ца хуьлу арахь. Суна цхьацца хӀума хаьара, ас мишта Инстаграм чу дӀаса ца кхиссара, дага а ца деанера. Сан хӀун ойла яра, дуьххьара ерг хӀума Ӏама а йина, тӀаккха иштта Инстаграм чохь дӀаволалур ву-кх аьлла. Тамаев Асхьаба суна, со цу хенахь вообще Инстаграм я яцара, тхо куьг латуьйтуш соревнованешкахь иштта. вевзина вара, цо хьайн блог вести е, хӀинца дуьйна хьуна дика хир ду хьуна аьлла, цо иштта ала аьлла, иштта дӀайолийнера аса. Спортсмен вуй гуш дара, бакъдерг аьлча, ша дӀагӀор, ткъа хьоьга, ша дерриг хӀума гуш ду массарна юьртахь, тӀаккха миччахьа вигчи лела хуур долуш, дика кӀант ву чӀогӀа, бакъдерг аьлча, суна массарна, даже цӀахь болчара дика вайзийта ву сайна. Как вырастить чемпиона? Желание хила еза. Лаьаш дуй бер, юха иза ца деза хаьа суна. Мало ца еш, массеран Дала аьтто бойла, церан могушалла лойла уггар хьалха. Масала, хӀинца кел рекорд сайн пробить я установить иштта дагадахахь, къахьега дезар ду кхин шозза, хӀунда аьлча дика подготовка еза рекорд хӀотточу хенахь. Наггахь хала хуьлу цхьа, дегӀ цхьа ваьлла, иштта хуьлуш денош хуьлу. Ну, йитта дагадеана дац суна, бакъдерг аьлча, цкъа сайн дог ца догӀушехь, дӀайолайо ас, дӀайолийначул тӀаьхьа уже ца йитча ца вогӀу. ХӀоттийна йолу цель хӀинца хӀара Ӏамор ю аьлла, и Ӏамийначул тӀаьхьа самукъа а девлла, хӀинца кхиниг ю-кх сан аьлла, иштта каждый раз кел-кел гӀазкхашца на ступеньку вогӀу. Иштта хьалаваха хьожу. Кхиамаш бохуш хазахеташ. Хьан футболки тӀехь я хӀун ю дика дарехь? ХӀара турник тӀехь ву-кх, навост. ХӀара тӀаккха Инстаграм ник ю.